Halo teman-teman. Mulai edisi ini, Inka akan mengajarkan kosakata Mandarin pada teman-teman. Metode yang digunakan adalah dengan gambar atau video. Inka akan mengatakan namanya dalam bahasa Mandarin, tetapi tidak menjelaskan arti dalam bahasa Indonesia, sehingga teman-teman harus menerka sendiri. Mudah kok menerka artinya dari gambar yang ada. Ayo kita mulai. Jiayou. 吃炒饭, 吃汤面, 吃面包, 吃水果, 吃粥, 喝水, 喝茶, 喝咖啡, 喝果汁. 吃炒饭, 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 吃汤面, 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 吃面包, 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 吃水果, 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 吃粥, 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 喝水, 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 喝茶, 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 喝咖啡, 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 喝果汁, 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 喝水, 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 吃水果, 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 喝咖啡, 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 吃粥, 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 吃汤面, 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 吃面包, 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 喝茶, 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 吃炒饭, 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 喝果汁, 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 吃粥, 喝茶, 喝水, 喝果汁, 吃面包, 吃水果, 喝咖啡, 吃炒饭, 吃汤面, 吃汤面, 吃面包, 吃粥, 吃水果, 吃炒饭, 喝水, 喝咖啡, 喝果汁, 喝茶. Teman-teman, sekarang Inka akan bertanya padamu. 你要吃什么? 你要喝什么? 你要吃什么? 你要喝什么? 你要吃什么? 你要喝什么? 你要吃什么? 你要喝什么? 你要吃什么? Baiklah teman-teman, itu pelajaran singkat kita kali ini. Sampai bertemu lagi di video